Nyob zoo os, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav los ua nqaij npua teb qhuav na, es nej nrog kuv ua. Ntawm no ces kuv yuav tau ces nqaij npua teb no los lawm na, ces kuv yuav muab suam, kuv yuav muab laws daim tawv no tso. Kuv muab laws daim tawv no tso, kuv yuav muab luam ua ib qho nqaij qhuav nqaij qha mus rau kuv tus me tub Nuj Zoo na, nws kawm ntawv nyob nram Vias Cas yom. Nws tsis muaj dab tsi noj ces pes kawm ntawv xwb ces tub yees los tsis tau muaj thiab na, ces muab luam tso muab qha kom qhuav qhuav es mam muab rau nws es pais noj rau nrad thiaj li kav ntev zog na. Ces kuv yuav muab luam daim tawv, kuv yuav muab luam daim tawv tawm tso, kuv mam li muab cov nqaij luam na. Kuv mam li muab cov nqaij luam ua tej tus tej tus ces kuv mam li muab qha na. Kuv mam li muab qha ces kuv muab qha kom qhuav qhuav ces kuv mam li muab xa mus rau nws noj kawm ntawv nyob nram Vias na. Muab luam daim tawv no na, peb nyob rau pem toj siab no ces peb noj nqaij npua teb, nqaij nas nqaij noog los peb noj nqaij xom xom xwb tiag tiag na. Nqaij npua teb los peb yeej noj cov uas lawv tua kiag tom hav zoov los es nqaij tseem liab ploog zoo nkauj li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Es nej ho ua siab ntev caum los nrog kuv luam nqaij npua teb thiab na. Tam sim no ces luam twb yuav tau na, luam twb yuav tau yom. Peb nyob rau pem toj siab no ces peb noj nqaij npua teb ces noj cov tsiaj tsiaj xwb na. Tam sim no ces luam twb yuav tau daim tawv npua teb no na, tus npua teb no loj kawg nkaus li thiab. Ib ceg no xwb hlais kiag raws li ces uas ncej puab qab xwb ces twb muaj yim lus tawm nkaus lawm na. Ces daim tawv no ces yog tawv ncej puab xwb ces nws tsis tshua rog thiab tsis tshua tuab yom. Ces tam sim no tab tom luam yuav tau na, luam yuav tau. Xaiv ncej puab no yog xaiv uas muaj nqaij tshaj plaws, daim tawv tsis tshua tuab na, tiam sis kuv nyiam hais tias txhais ncej puab no yog ib txhais uas muaj nqaij zoo nkauj na. Muaj nqaij zoo nkauj ces tes mas twb tsis tshua zoo nkauj na yom, tsis tshua muaj nqaij. Nej sim ntsia na daim tawv no na, nws loj kawg nkaus tiam sis yog tawv ncej puab xwb ces nws nyias nyias xwb na, nws tsis tuab na. Tiam sis kuv xav tias muab tseev laib los tej zaum nws kuj yuav tuab tsis tsawg thiab. Muab cia rau ntawm no luam nqaij tag tso mam li muab tseev. Ces nej ho ua siab ntev caum caum los nrog kuv luam nqaij na ib tsoom phooj ywg na. Tej qho txhais ncej puab no yog koj yuav tau los ces nws zoo nkauj ces qhov twg nws loj av thiab muaj plaub los koj muab de pov tseg thiab muab luam cia ib pliag mam mus ntxuav xwb na, ces koj txhob muab rau dej li na. Koj txhob muab rau dej li ces cov nqaij nws tsis ntub dej ces nws zoo nkauj xwb na, nws zoo nkauj nplaum ntxias xwb na. Ces kuv yuav muab luam raws cov li no, luam raws li cov li ntawm no, ces kom laib tej thooj tej thooj zoo nkauj yom. Tej thooj zoo nkauj ces mam li muab luam tej tus tej tus qha na. Mam li muab luam tej tus tej tus qha ces nqaij zoo nkauj xwb cov phooj ywg. Yog tias peb nyob rau pem toj siab no ces yog muaj tej tug yog lawv pais cuab hlua mag thiab lawv mus caws qhuab tej mag xwb ces peb tsis yuav li na, vim hais tias nws mag tau ntev hnub ces nws peem peem ces nws ib ce twb ua npuav tag ces tej nqaij tsis qab lawm na ces peb yeej tsis yuav li na. Ces peb tiv tauj cov uas lawv tua kiag tau tshiab tshiab ces peb yuav xwb ces cov nqaij ces tseem tshiab tshiab ho ntshav khiav yeev xwb na. Tej tus ces tua tau los txog ces nqaij tseem laim laim yom. Nqaij tseem laim laim, nqaij zoo nkauj tiag tiag li na. Tsis tau yog mej qhab luam nqaij thiab tiam sis lam luam raws li cov li nqaij no xwb kuj siv nyog thiab na. Kuj siv nyog thiab, sawv daws ho lam caum caum los nrog kuv luam thiab, nrog kuv saib, nrog kuv ua nqaij npua teb qhuav na. Kuv vam thiab cia siab tias kuv cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus yeej xav xav nrog kuv luas nqaij thiab ua nqaij npua teb qha na, es nej ho caum caum los nrog kuv es peb sawv daws ua na. Nqaij zoo nkauj tiag tiag, tej thooj liab ploog no xwb na, tsis muab ntxuav dej thiab ces tej thooj nplaum ntxias xwb na, tej thooj nplaum ntxias ho ntshav khiav yeev thiab tshiab tshiab li no xwb na, muab qha tau mas ntshe cov nqaij mas ua cas zoo nkauj li na. Ib tsoom phooj ywg na, npaj no ces luas laib tag ntawm tus pob txha los ces muab suam na, muab suam ua tej tus tej tus li no na. Muab suam ua tej tus li no ces ib pliag mam muab chob rau tus pas ces mam muab dai ces mam muab qha na. Chob li no xwb, ua tej tus kom loj tsawv li no ntag. Loj tsawv li no ces thaum qhuav los ces thiaj tseem tau ib nyuag daim nqaij uas zoo nkauj na. Lawv peb ua neeg nyob ces nyias me tub me nyuam nyias yug ces nyias thiaj hlub na. Yus ua niam ua txiv ces yus hlub tshaj plaws. Yus yeej tsis khuv yuav cia lawv mus yoo ib pluag zaub los puas yog ib pluag mov li. Tiam sis cas pes lawv ho tau mus kawm lawm es ib leeg thiaj mus nyob ib qho xwb los yus ua niam ua txiv yus nyob pem vaj pem tsev no noj qab noj tsuag los yus yeej nco txog lawv na. Yus yeej nco txog lawv tiam sis yus tsis paub tias hnub tom ntej no yog lawv kawm tau hauj lwm los ua thiab lawv yuav tau tej tus nyab siab puas loj puas yuav hlub yus tsim nyog li. Qhov uas yus niaj hnub ua nqaij ua zaub xa mus rau lawv noj li no na. Ua tej tug loj tsawv li no xwb, ib pliag ces thiaj li qha tau tej tug zoo nkauj yom. Ua me me ces muab qha qhuav thiab ces niag me me aiv lo lim xwb ces yog koj tseem muab ci thiab ces kub hnyiab tas na. Ces ua tej tug kom loj tsawv li no ces koj muab qha tau ces thiaj tseem laib tej tug nqaij loj tsawv, koj muab hau los thiaj li qab thiab na yom. Zoo nkauj tiag tiag li na, nqaij npua na, muab luas kiag tau tas no kuj ntau kawg nkaus thiab na. Kuj ntau kawg nkaus li thiab. Nqaij zoo nkauj tiag tiag li. Zoo nkauj tshaj plaws li, nqaij liab ploog xwb na cov phooj ywg na. Yog nej leej twg ho xav noj no los ho comment rau kuv thiab. Ntxim ntxim qab tag siab nrho, kuv ntseeg tau tias peb ib txhia viv ncaus Hmoob los puas yog ib txhia niam txiv kwv tij Hmoob uas nyob rau nram nroog los puas yog cov mus rau sab ub lawm, yeej tau tau noj lawm thiab na, yeej tau tau noj lawm thiab tiam sis mas sawv daws ho caum caum los nrog kuv ua thiab os, los nrog kuv ua thiab los nrog kuv qha nqaij thiab na. Tam sim no ces luas yuav tas na, luas yuav tas yom. Twb tau ib qab nta phiab li no ces luas me ntsis xwb ces yuav tseg qho ua nqaij nyoos noj thiab. Yuav tseg qho ua nqaij nyoos thiab, tseg qhov zoo nkauj no ua nqaij nyoos thiab. Tos kom kuv cov me nyuam tuaj txhij ces yuav ua ib pluag laj kom ntxim qab noj na. Nej sim ntsia zoo nkauj tiag tiag li na cov phooj ywg na, nqaij liab ploog xwb na. Ze no ces peb los do ntsev, las ntsev las peeb nua rau ces muab do do li no. Muab do do li no ces kom ntsev thiab nyuag peeb nua thawm tag ces mam li, thawm tag ces mam li muab dai qha na, mam li muab dai qha ho. Zoo nkauj tiag tiag na, nqaij liab ploog xwb. Qhov ntawm no ces yuav muab suam ib qho coj los kib ib qho zaub noj tshais na. Tshaib tshaib plab heev li lawm tsis tau noj tshais li na. Tsis tau noj tshais li os, tshaib tshaib plab lawm ces muab qhov tom lub luag cam no suam suam ib qho ces yuav muab coj los kib xyaw zaub noj na. Tag kis no ces yuav tau ib qho zaub paj ntxim qab li no thiab. Ces yuav muab coj los kib xyaw na, yuav muab coj los kib xyaw es cov me nyuam lawv tuaj txhij no ces mam li ua ib pluag laj los puas yog tias ib pluag, nim no, ib pluag laj los puas yog tias ib pluag nim no kuaib na yom, kuaib nqaij npua teb na, noj kom tsim nyog kiag na. Ho tam sim no ces tshuav kuv thiab kuv tus me nyuam tub ntxawg ces wb noj zaub kib xwb ces kuv txhem cov zaub no los kib rau wb noj ib pluag tso. Es tus tub thiab tus nyab thiab tus tub pes kawm ntawm Vias Nuj Zoo ntawd los ces peb mam ua ib pluag noj qab qab rau ib hnub twg tom ntej no na. Ces nej ho saib kuv nrog kuv mus kib zaub noj tshais thiab na ib tsoom phooj ywg na. Rau qhov tias lig lig ntev ntev lawm ib tag kis no ces ci ci tej nag nqaij thiab tej ua tej nqaij npua teb no thiab, ces tsis tau noj tshais li na, tshaib plab lawm twb yog 10 moo lawm na. Twb yog 10 moo lawm ces tshaib plab tsis tau noj tshais ces muab txhem cov zaub no los ua ib pluag tshais noj tso. Muab cov nqaij no coj dai tso. Muab cov nqaij no coj dai kiag ua kiag qha tso mam mus ua tshais noj na. Rau qhov tias rau laib hluav taws yeej ciaj lawm na yom, rau laib hluav taws yeej ciaj lawm ces mus ua ib, muab ua kiag qha rau saum tso mam li pais ua tshais noj na. Ces muab chob li no xwb na, chob ib tug ib tug li no, ces muab dai rau ntawm ob lub piv no na yom, ob lub piv no ces coj mus txawb rau saum daim ntxaij rau hauv, rau saum lub qhov cub xwb na. Ces qha nqaij yooj yim li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Es nej ho caum caum los nrog kuv qha nqaij npua teb thiab na. Qha yooj yim no xwb na, thaum ub kuv pom tej laus qha mas lawv qha tau nyuaj nyuaj kawg, lawv tseem xeem ua ib lub txuav ntxaij, es ib lub uas txee na yom, ib lub txee siab li yus no los puas yog txij duav na. Ces lawv mam muab cov nqaij mus dai rau tus pas ces lawv mam li muab qha na, tiam sis tam sim no peb qha yooj yooj yim lawm xwb os. Peb qha yooj yooj yim li no xwb, muab chob tsuag rau tus pas no ces cia li muab dai ntawm lub piv no ces muab txawb rau saum qhov cub xwb ces mam rauv taws rau, rauv theej rau xwb ces qhuav tau los ces nqaij zoo nkauj tiag tiag li na. Muab tso li no xwb tiag. Muab tso li no, dauv li no rau xwb ces koj qha ib pliag kom cov nqaij qhuav kiag, qhuav dej kiag koj xuas tsis ntub lawm na, xuas tsis ntub tsis sib nplaum lawm ces koj mam muab coj los ib daim ntxais coj los tso rau saum ob lub piv no ces koj mam ho muab tso pw rau saud ces koj mam li rauv taws rau ces qha li ntawd xwb ces zoo nkauj na. Zoo nkauj kawg, nej sawv daws ho caum caum los nrog kuv ua thiab, yog leej twg ho txawj txawj ua los ho txhob xav li cas na, es ho nkag los qhia peb sawv daws ua ua ke, ho yog leej twg ho tsis tau txawj ua no los ho xyaum tus xuj no mus ua thiaj li yooj yim na ib tsoom phooj ywg na. Ces chob laij tag rau na, chob laij tag rau ces muab tso li no rau hauv lub piv xwb na, ces yuav coj pais qha na tam sim no na. Yuav coj pais qha os, es nej sawv daws ho caum caum los nrog kuv qha thiab na, saib ib pliag ho ntxim qab npaum li cas na yom. Kuv ntseeg tau tias ntxim qab tiag tiag na, kuv niaj hnub ua cov nqaij uas chob ncau na yom, Nplog hais tias xib loj ntawd na. Kuv niaj hnub ua ces kuv qha li no xwb na, kuv qha li no xwb es nej caum caum los nrog kuv ua ua ke na. Ntawm no ces kuv coj nej pais saib kuv qha nqaij thiab kuv ci nqaij na. Kuv ci nqaij nyuv ntxwv qaub, ncej pob qaib, noog, nqaij os tib si na, ces nej sawv daws caum caum nrog kuv mus saib ua ke na. Qha tib si na, ntxim qab tiag tiag li na. Nqaij npua teb qha rau ntawm ob lub piv ntawm no na. Ob lub piv ntawm no nqaij liab ploog xwb na. Ntxim qab tiag tiag li na. Ib pliag ces zoo thaum twg ces kuv mam muab nej saib na, cov phooj ywg na. Ci nqaij ci ntses ci noog ci os ci qaib ci txhua txhua yam li na, leej twg xav noj yam twg los yeej tau tag nrho na. Tuaj pab yuav thiab os. Tuaj pab yuam thiab tuaj pab txhawb nqa thiab na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ua txhua yam muag na, leej twg tuaj txog rau ntawm Nab Khias Phas Las Vej no ces ho tuaj pab yuam thiab na. Cov nqaij npua teb qha nyob rau ntawm ob lub piv ntawd na, ob lub piv ntawm no na. Kuv yuav muab yaws rau nej saib tso hais tias nqaij npua teb ntxim qab mus cas tso yom. Nqaij npua teb na cov no na. Cov no yog nqaij npua teb na, kuv muab ntxeev tso na. Ntxeev li no tso tso na. Ntxim qab tiag tiag li na. Nej puas pom thiab? Ntxim qab na chim no na. Ntxim qab tiag tiag na, daj rhuv xwb. Cov no los kuj yog tib si lawm. Leej twg xav noj yam twg los message tau tag nrho na. Zoo nkauj tiag tiag. Ci lawm ces coj tso rau cov phaj ntawm no na. Lub puag tawm ces yog lub aj tsev na. Ces muag khoom noj rau qhov no na, tau muag zoo tiag li. Leej twg tuaj txog no no ces ho los pab ua num thiab, ho los pab txhawb nqa thiab na, los pab yuav me ntsis khoom noj thiab na. Li ntawd xwb, ib pliag kuv cov nqaij npua teb siav thaum twg ces kuv mam li tsom rau nej sawv daws saib na cov phooj ywg na. Nqaij npua teb qha lub no, peb qha nqaij npua teb li no xwb. Kuj yooj yim kawg kiag li na. Cov noog los yeej daj rhuv thiab xwb na. Ntxim qab tiag li na, npau roj txhi xwb na. Tiam sis kuj yog sab kawg nkaus thiab na. Peb ci nqaij ci ua khoom siav muag no ces khwv tiag tiag thiab sab tiag tiag thiab, hluav taws ntaiv tiag tiag li na. Hluav taws ntaiv tiag tiag li. Tsis yog peb cov mej qhab laus no ces ntshe ua tsis tau li thiab na. Os, yuav luag kub hnyiab tiag lauj. Daim nqaij os no ces siav lawm coj pais cia, cia rau no na, ib daim 15 phav na. Li ntawd na, ib pliag yog tias cov nqaij npua teb siav twg no ces kuv mam li muab los rau peb sawv daws saib thiab rau peb sawv daws noj ua ke na cov phooj ywg na. Npaj no ces los kib qho nqaij npua teb xyaw zaub noj tso na. Ci nqaij thiab, ci nqaij ci ub ci no thiab qha nqaij npua teb tag rau hauv ces los ua tshais noj tso na. Tam sim no twb tav su kiag na, twb tav su kiag lawm 12 moos lawm na. Ces ci nqaij ci ub ci no laib rau ntawd ces los kib zaub noj tshais tso na. Npaj no ces los kib zaub rau na, kib cov zaub paj rau tas na. Kib zaub xyaw nqaij npua teb noj na. Thaij ib nruab nruab, cas hais zoo nkaus hais tuag. Los muab zaub rau, ib pliag siav ces yuav pais noj na cov phooj ywg sawv daws. Nej ho ua siab ntev ces caum los nrog kuv ua zaub rau peb noj tshais thiab na. Chim no twb 12 moos tiam sis tseem noj tshais xwb na. Qhov no ces kuv cov zaub kib laib zoo na, ces kuv yuav rau pem noj na yom, rau rau hauv lub phaj tso. Los na, los peb noj mov na. Los nrog peb noj mov ua ke os. Kuv tus aib rog no mas noj mov ua tau tiag, ntxim qab tiag. Los no peb noj nqaij npua teb kib xyaw zaub paj na. Tsis paub ua noj ces lam noj zaub kib noj zaub hau, noj zaub kib noj zaub hau xwb os. Rau qhov tias ci ci nqaij muag thiab tsis khoom los ua zaub ua mov noj ces noj nqaij nqaij no xwb na cov phooj ywg na. Kuv cov nqaij npua teb qhuav uas kuv muab qha qhuav thiab puas tas kuv qha na ces tau na, tau lawm ces zoo nkauj tiag tiag li no na, nqaij liab plooj li no xwb na cov phooj ywg na. Yog leej twg ho xav noj los ho xa maj hu tau tuaj rau kuv na, kuv muaj muag los puas yog tias ua rau nej txhua lub sij hawm na yom. Yog li ntawd ces kuv ua nqaij npua teb qhuav los xaus li no lawm xwb es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Ua tsaug rau kuv cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na. Ua tsaug ntau ntau.